Shalom. Selamat malam ma hubani nasiam, bapa, inang, sonai age na maposo, anak sikola minggu, pakon orang tua nami lansia, na hadir i gereja on, sonai homa nasiam haganupan na i rumah. Jumpah use hita borngin on, ai ma dalam rangka partonggoan na parpudi bani tahun 2021 menurut kalender gerejata. Hanami na martugas bani borngin on, siparambilan Bapak Pendeta B.D. Sumbayak, siparagenda Bapak Sintua Beklen Sipayung, sibasa doding Sintua Jantileri Purba, tonggo pangapition humbani Bapak Sintua Eben Munte, pakon idukung hasomanta organis Saudara Roni Purba, kantoria Bapak Samas Rajamon Purba, Inang Sintua Ros Dewita Saragih, pakon Inang Eris Nawani Purba. Tarpuji ma Tuhanta Naibata, Anak pakon Tonduy Napansing, halani idop ni uhurni na mambere malas ni uhur, hadameon, ampa hasadaon hubani kuriani. Tarima kasih hatahononta hubani Tuhan Naibata, ibagas na mamungkah kebaktian partonggoan hita bani awal tahun, dear do mardalan sahali saminggu, das ma bani panorang ni borngin on, janah partonggoanta borngin on, ai ma partonggoan gabungan, sektor 1 das hubani sektor 6 i GKPS Cililitan. Janah on ma partonggoanta na parpudi ibagas tahun on. Ase, pasirsir hita ma uhurta, mulai hita ma partonggoanta ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhan. Bere hanami panorang saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilihni, gabe parbagianan bani. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on, roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Iya. Ai iboto hanami, Ham do na mangojur uhur nami. Ujungnya itu kan mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoranMu. Halani ai, sai maidop ma uhurMu hubannami, sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 219, marmegah-megah hita on, bait 1 das hubani bait na patoluhon. Marmegah-megah hita on, mamuji Mambasa Parmahan na Madear. Arti silang ni Kristus. Ai haortoon do pasal silang in bani halak na laho magou. Tapi hagogohon ni Naibata do in banta, na jumpahan haluahon. Tarsurat bani 1 Korintus 1 ayat 18. Ayat on, ai ma tinongos ni apostel Paulus hu kuria Korintus. Apostel Paulus bani teks on mambere pangajarion pasal arti silang ni Kristus. Ai ma puncak ni holong ni atei ni Naibata bani ganup jolma na martenger ni uhur hu Bani. Dong do dua golongan pandapot bani ayat na i atas in. Na parlobei golongan jolma na laho hu hamagoan. Haotoon do bani silang in, janah Kristus na dob tarsilang, pangarusion ni hinorhon ni hagalekon ni Kristus do. Tartangkap ia halani lang markuasa paluahkon dirini, gabe iporsan ma silang in. Golongan na paduahon, marhitei silang, ipataridahkon do hagogohon ni Naibata, ase dapotan haluahon na mangkaporsayaisi, halani italuhon do sorot ni hamatean. Janah silang parrohkon goluh na marhapansingon atap goluh na baru. Ase marhitei Kristus na dob tarsilang in do hansa, boi jolma in jumpahan haluahon. Ase sedo haotoon pasal silang, tapi hagogohon ni Naibata do, pataridahkon holongni bani jolma. Halani ai silang ni Kristus, horja ni Naibata na pajongjongkon hasasapan ni dousa ni jolma, na lang boi dapot jolma in marhitei hadirionni. Ase haganup jolma do iharosuhkon Naibata mandapot haluahon, na bayak, na masombuh, na i kota, i huta pe. Hansa na gabe syaratni ai ma haporsayaon. Halak Gorik mangandalhon hapandean laho manangkasi pasal silang ni Kristus. Akibatni gabe haotoon bani sidea pasal silang in, janah lang be mangkorhon haluahon. Ase haporsayai hita ma Kristus na dob mangkopkop hita jolma marhitei silangni i dolog Golgata. Halani haporsayaon do na gabe modal bani haluahonta, songon na ihatahon Martin Luther, sola fide, artini pitah marhitei haporsayaon do. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na marianan i nagori atas, parholong ni atei banggal do Ham. Pala ibere Ham Anakmu Jesus Kristus tarsilang, gabe haluahon nami. Gati lang iarusi hanami pasal silangmu. Halani ai, mangindo hanami hu Bamu, ase bere Ham pangarusion bannami, mangahapkon pangkopkopmu, na gabe haluahon nami. Amen. Paima tangar hita ambilan na binobahan ni Bapak Pendeta B.D. Sumbayak, dodingkon hita Haleluya nomor 459, O Tuhan tiap jam, bait sada pakon ni bait na paduahon. ni uhur ma bani nasiam pakon damei humbani Tuhan Naibata Bapanta, pakon humbani Anak ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Salom bani nasiam bapa inang niombah na ihun rumah bani panorang on. Tuhan ma na mangkasomani hita. Ambilan banta bani partonggoan bodari on, sekaligus partonggoanta on igoran partonggoan parpudi untuk tahun 2021, sekaligus partonggoanta on dalam rangka pesta ulang tahun ni kurianta pa-44 tahunkon GKPS Cililitan. Hata ni Naibata gabe ambilan banta, ai ma na tarsurat bani buku Daniel bindu 12 ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon ma hata ni Tuhanta. Haluahon ni bangsa ni Naibata dob salpu panorang hasosakan banggal. Bani panorang ai, jongjong ma si Mikael, kopala ni malekat na banggal ai, sijagai bangsamu. Jadi masa ma panorang hasosakan, na so ongga masa humbani dob dong bangsa-bangsa das bani panorang ai. Tapi bani panorang ai, maluah ma bangsamu, sagala na tarsurat goranni bani buku ai. Anjaha buei do halak na dob modom ibagas orbuk ni tanoh in, puho magira, deba hu hagoluhan sisadokah ni dokahni, deba hu habadoron ampa hadorsaon sisadokah ni dokahni. Halak siparuhur marsinondang do songon sondang ni langit, anjaha sidea na manogu-nogu buei halak hu hapintoron, marsinondang do songon bintang ro sisadokah ni dokahni. Tapi anggo ho, ale Daniel, ponopkon ma hata in, anjaha bahen ma sap bani pustaha in, paima dapot panorang parujungan ai. Buei do halak na manangkasi hata ai, gabe tambah ma habotohon. Jadi mangkawah ma ahu, si Daniel, anjaha tonggor ma, jongjong do dua halak nari malekat, sada hampit dipar on, na sada nari hampit dipar ni bah ai. Anjaha ihatahon sahalak humbani sidea ma hubani dalahi na marpakean linen ai, na jongjong i atas ni bah mardalan ai, nini ma: Andingan pe masa panorang parujungan na gok halongangan ai? Ia dalahi na marpakean linen ai, na jongjong i atas ni bah mardalan ai, ipagostong ma tanganni siamun pakon sambilou dompak nagori atas. Anjaha marbulawan ma ia hubani na manggoluh ai ronsi sadokah ni dokahni. Maningon salpu do lobei sada panorang, dua panorang, pakon satongah panorang, anggo marujung ma kuasa ni siparseda bangsa na mapansing in, ai pe ase saud haganupan ai. Hubogei do namin hata ai, tapi seng huarusi, gabe ningku ma: Ham Tuhanku, sonaha do ujung ni ai? Jadi nini ma: Laho ma ho, ale Daniel, ai maningon ponop do, anjaha hona sap do hata ai das bani panorang parujungan. Ai ma das. Nasiam bapa, inang, ronsi keluarga na adong i rumah masing-masing, sonai age hita na adong i gedung gereja on bani borngin ni ari on. Halani dalam rangka ulang tahun do termasuk partonggoanta on, hatahon nami ma hun lobei on, selamat ulang tahun ma banta kuria GKPS Cililitan. Sai Tuhan ma tongtong mangkasomani hita. Bapa inang hita ganupan, tanggal 7 November tahun 1977 do bani susuk karanta awal ni kuria on. Somalni i tongah-tongah ni kuria GKPS, adong do tolu cara na ipake laho manontuhon mula ni kuria. Na parlobei ai ma pardas ni parambilan i kuria ai. Ai do na ipake GKPS bani pardas ni Pandita August Theis tanggal 2 September i tanoh Simalungun, na gabe awal mula ni GKPS. Halani ai, ai ma salah sada pardas ni parambilan gabe tanggal parmulaan ni kuria. Na paduahon hita haganupan, ai ma tanggal panorang sandihari adong ipungkah pembaptisan, pandidion i kuria ai. Halani ijai ma mulai adong halak na porsaya hubani Tuhan Jesus i kuria ai. Dob konsi ai na patoluhon hita haganupan. Sandihari sidea mulai marminggu, markebaktian sidea ijai, gabe ai ma tanggal ni kuria ai. Agakni anggo hanami mangidah, na patoluhon on do gabe dasar ni kuria GKPS Cililitan. Halani anggota ni kuria on sapari, domma adong na hu Cempaka Putih, domma adong na hu Salemba, tapi marhasadaon sidea i sekitar daerah on, laho mambahen tempat ibadah. Ase ulang daoh tu sidea hu Cempaka Putih age hu Salemba. Halani adong ope buei anggota GKPS, anggota Simalungun, na i gereja tetangga ijon, dob ni buei marhasadaon hita i tongah-tongah ni GKPS on. Memang anggo na pareksa 44 tahun na salpu, agak-agak hatahononta sepi do wilayahta GKPS Cililitan on, daerah Mayasari on. Hanami sandiri, halani ijon do hanami marsikolah, dokah do hanami iganggu arus i Otistaan marrumah. Ai ma i rumah ni bapa sintua Jakana Saragih, na gabe porhanger ni kuria on, tingki kuliah. Huidah daerahta on sapari, parsabahon do ganupan ijon. Persawahan. Majangin do angkor roh hujon ijia, halani i PGC-an do stasiun, terminal bus. I PGC-an do sapari sejarah ni kurianta on. Luar biasa do parjuangan ni halak Simalungun mambahen saut on, bapa inang. Pasti adong suka duka ni, adong tantangan i tongah-tongah ni halak Kristen, tarlobih Simalungun bani panorang ai. Age bani na mambangun gereja on, hita bani tahun 2008 mamungkah gereja on, 2007 pe on parsahabat pasal ai. Buei do tantangan laho mambangun on, dob konsi na pareksa keadaan ni kurianta ijon panorang ijia. Ai bahat do igoran hasoman hita IR. Aha do IR ningku halani pandita baru ijon, injak rem pandita nini. Supir do hape maksudni. Naha do hita mambangun gedung sonon keadaanta. Tapi ningku hubani sidea, lang adong na mungkin anggo marhasoman Tuhanta. Haganupan seksi-seksi, seksi bapa tarlobih panorang ijia, seksi wanita, seksi pemuda, ronsi anggota ni kuria, marsemangat. Tak gentar. Lang pala inonoi dirini, tai inonoi do hu atas, ai ma hubani Tuhanta, na boi mangurupi hita. Tarbukti bapa inang hita ganupan, saut tong sonon. Opat tingkat gedung gerejanta on. Aha na boi idah hita bani kondisi na husobut nongkan ai humbani ambilan on? Bani panorang Daniel, ibotoh hita sonaha pergumulan ni Daniel i daerah habuangan Babel bani panorang ijia. Sampai adong do doding sikolah minggu, beranilah seperti Daniel, peganglah kebenaran. Ase marsijoloman tongtong bani haporsayaon, bani pardalanan ni goluh. Anggo ibasa hita i lobei ni ambilan on, bani bindu 10 ayat 13 pakon ayat 21, nini ijai sonon, si Daniel marjuang do ia, manaron do ia, laho malawan malaikat-malaikat ni Persia. Halani laho mandabuhkon sidea, laho manghancurkon sidea. 21 ari dokahni. Ise do tahan bapa inang marjuang martarung torus 21 ari dokahni. Tapi nini teks on, isuruh Naibata ma malaikat ai ma si Mikael. Marjuang mangkasomani si Daniel. Bahkan nini bani ayat 21 bindu 10 ai, Lang pitah mangkasomani ia, tapi ia manggantihkon si Daniel mallawan malekat-malekat Persia ai, gabe talu ma sidea, gabe marmalas ni uhur ma si Daniel. Anggo ibasa hita humbani Pangungkabon bindu 12 ayat 7, ijai pe isabut do pasal si Mikael on. Marporang ia i nagori atas mallawan malekat-malekat ni naga-naga ai, gabe madabuh ma naga-naga ai pakon malekatni, halani Mikael na luar biasa on. Anggo sonai aha do arti ni Mikael hape domu bani ambilanta on? Mikael artini ai ma, siapakah seperti Allah? Ise do na songon Naibata? Itulah arti Mikael. Ise do songon Ham Tuhan? Itulah arti Mikael. Artini ai Tuhan do hansa na boi, Tuhan do hansa na mampu laho mansaloseihon parsoalanta, laho mangatasi pergumulanta. Songon sonaha si Daud, si Daniel bani panorang ai, sonai age hita bani panorang on, bani pambangunan ni kurianta on. Lang adong na lang boi anggo marhasoman Tuhanta. Bahkan teks on mangkatahon, ra do gabe Tuhanta use manggantihon hita marporang, ase tenanglah kita. Ai lang dong do hata ni Tuhanta mangkatahon, Tuhanta do marporang, sip ma lah nasiam ni, kan dong do ai. Ia maju untuk membantu, menolong kita semua. On ma na parlobei na sihol sobuton ni teksta on hubanta. Na paduahon hita ganupan, lang iboto si Daniel sonaha ujung ni pardalanan parporangan ai, halani si Mikael ambil alih, ase monang si Daniel, ase sonang ia. Halani ai nini do, sungkun-sungkun do ia bani ayat 8. Nini, hubogei do namin hata ai, tapi seng huarusi, gabe ningku ma, Ham Tuanku, sonaha do ujung ni ai? Daniel bertanya hubani Mikael, sonaha do ujung ni ai? Anggo lang adong songon Naibata be, pitah Naibata do hansa, sonaha do ujung ni ai? Berserahlah. Itu artinya. Marondos ma. Itulah artinya. Halani ai hita ganupan, bani ayat 13, teksta on kan sampai ayat 9 do ibasa hita. Tapi bani ayat 13 nini sonon, tapi anggo ho, tuju ma ujung ni ai, marsaran ma ho, puho do ho, use laho manjalo rupeimu bani ujung ni panorangni. Age pe lang iboto ho ai sonari, tapi porsaya ma, bani ujungni puho do ho, marsinondang do ho. On ma nongkan na isobut bani ayat 2 pakon ayat 3 bani teksta on. Nini ijai, masa ma na lang ongga masa. Tarjadi ma na lang ongga tarjadi. Aha ma ai hita ganupan nini on? Puho ma halak na dob modom. Janah adong halak na puho ai laho hu haluahon sadokah-dokahni, tapi adong na laho hu habadoron pakon hadorsaon. Tontu parjahat ma maksudni on hita, pardosa na lang mana mansapotkon dosani ma on hatahononta. Laho hu habadoron pakon nongkan isobut hubani penderitaan na luar biasa ai. Tapi anggo halak na porsaya ai, puho ia hu hagoluhan sisadokah ni dokahni. On ma na paduahon iman percayanta hita ganupan. Age sandiri parroh ni paduahalihon, lang adong pala mabiar hita, halani aha? Hita puho pasti hu hagoluhan. On do bapa inang, hita ganupan ronsi keluarga na i rumah. Porsaya hita bani kuasa ni Naibata. Halani ibere do jaminan. Nini ijon, jaloonmu do rupeimu bani panorang ujungni. Aha do kesan humbani ayat 13 on? Ai ma kesan bahwa segala sesuatu hidup kita hanyalah anugerah. Nongkan si Mikael marporang manghophop hita. Sonari ipatugah, lang pe arusionmu ai, tapi idop ni, padalan ma horjamu, bujur ma laho, hagoluhan do rupeimu, ada jaminan bagi kita. Tapi ingat, kemenangan itu anugerah semata-mata. Halani ai nasiam bapa inang hita ganupan. On ma na isobut teksta on hubanta bani borngin on. Idop ni uhur ni Tuhanta do gabe malas ni uhur banta. Idop ni uhur ni Tuhanta na gabe hagoluhanta, tapi yakin dan percayalah kita bani pergumulanta, perjuanganta, Tuhan siap ambil alih apa masalah kehidupan kita. Atap ise hu tongah-tongahta na sonari ibagas pergumulan ekonomi, boi do iangkat hita tanganta dompak Tuhanta, au Tuhan bodari on. Atap ise bapa inang na sonari ibagas na hurang sehat boritan hita, angkat hita tanganta, au Tuhan boritan do au sonari Tuhan. Atap aha na masa bani goluhmu sonari on lang huboto bapa inang, tapi ham do mamboto ai. Tuhan, on do au sonari Tuhan. Karena khotbah malam ini berkata kepada kita, Tuhan siap ambil alih setiap pergumulan kita. Songon sonai si Mikael nongkan dompak si Daniel ai, 21 ari berjuang, au manggantih ho, tenang ho jingko, monang do sidea. Tapi sedo oknum pribadi Mikael ai, ise ma na songon Naibata do artini ai, Tuhanta do manggantihkon ai. Bapa inang hita haganupan. Halak siparuhur nini bani teks on na paduahon bani ayat 3, marsinondang do songon sondang ni langit. Anjaha sidea na manogu-nogu songon na bintang ai do homani, manogu-nogu halak hapintoron marsinondang do. Artinya, kalau kita berbuat baik, berbuat baik, berbuat baik, lang pitah kita marsinondang, na perbuatan baikta ai pe marsinondang do. Artinya apa? Biarlah perbuatan kita mengabarkan siapa kita. Ase lang pala porlu banta muji-muji diri. Biarkanlah perlakuan baik kita menandakan siapa kita. On do hakristenon na ipangindo bani ambilan bodari on. Biarkanlah perbuatan baik kita. Age pe nini sada filosof, perbuatan baik tidak ada namanya. Halani perbuatan jahat do na dong namani. Dong na hurangmu ai do tarbador. Anggo na bujur ai lang igorang-gorang halak ai. Na hurangmu ai do igorang-gorang halak. Tapi age pe lang igorang-gorang halak na biarmu ai, na bujurmu ai, yakin dan percayalah bahwa itu punya nama untuk orang lain pada akhirnya. Tapi suk halak do, ise hinan mangurupi ho. Nah, hinan parjadini si malum ho. Ai lang sonai do halak na boritan mardiskusi hubani halak na malum, ija ho martambar ase boi songon ho. Perbuatan baik akan mengumandangkan. Dan ingat, Injil adalah perbuatan baik yang terkenal untuk dunia. Panghophopon ni Tuhanta Jesus Kristus mati tarsilang janah mulak manggoluh untuk paluahkon halak na porsaya, jadi berita untuk dunia. Seng pitah sapari ai, sonari pe ai, ronsi sadokah ni dokahni do ai. Halani ai nasiam bapa inang hita haganupan. Ambilan on mambere pangarapan banta. Ibagas na maruntol hita, ibagas manghadapi hamaholon hita, isuruh Naibata do malekatni mangkasomani hita, bahkan Ia sandiri marporang manggantukkon hita. Jadi sonang anjaha monang hita. Anggo sonai, sonaha do sikapta domu bani minggunta sadari on, ari Minggu on? Sonaha do sikapta dalam rangka ulang tahunta on? Mari kita membuat terbaik. Karena perbuatan baik punya arti untuk seluruhnya. Perbuatan baik punya arti untuk semuanya. Ya. Halani dong do hata Inggris pakataon, think globally, pikirkan secara global, do age etek. Age horjahon etek, pangkorhon ni banggal do ai hita haganupan, asal ibagas na dear. Halani ai, temanta ari Minggu on ai ma jaga ma ulang kahou. Halani ai on do ma ipangindo ambilan on banta, jaga ma ulang kahou hita bapa inang. Janah sikap na paduahon marhitei ambilan on ai ma, sabar ma hita bapa inang, porsaya ma hita bani Tuhanta, sai ihasomani do hita bani pardalanan goluhta. Bersama Tuhan tiada yang mustahil, domu bani ambilan borngin on. Halani ai, salinari hupadas hubanta, bapa inang ronsi niombah na i rumah, pergumulan-pergumulan pribadi lepas pribadi, age tongah-tongah ni keluarga, mari kita katakan Tuhan, Tuhan, on ma pergumulanku, on ma sitarononku, on ma sonari sihol padasonku Bamu. Tuhanta mangkatahon, porini pe lang dapot hita sonari balasni ai, dapotonta do ai haduan, patar haduan dapotni ai. Lang ongga tarlambat pambere ni Tuhan, botohan do Tuhan panorang na topat banta daripada hita pasal dirinta. Tuhan tahu waktu yang terbaik untuk kita. Berserahlah, marondos ma hita. Halani Ia do simada kuasa, Ia do simada hita on, na memelihara goluhta, ronsi manramotkon pardalananta. Halani ai salinari, dalam rangka ulang tahun GKPS Cililitan pa-44 tahunkon, mari kita bergandeng tangan bersama-sama, semakin erat, semakin erat, halani sonari pembangunan ni gereja on, mambaen saut on. Dikit demi sedikit, demi sedikit, lama-lama jadi bukit. Haganup manumpak bani na madear do ibagas harosuh ni Naibata. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ipaingat Ham hanami bani malas ni uhur nami on, 44 tahun kuriaMu GKPS Cililitan. Buei do tantangan, buei do masalah, bahkan hambatan idompakkon hanami selaku kuria, age selaku keluarga, age selaku pribadi hanami. Selaku pribadi pakon keluarga, pergumulan nami gati menyangkut hubani ekonomi, ketidakadilan, sonai homa ni Tuhan age parnaboritan, kesehatan. Ielehkon hanami hu Bamu, maidop ma Ham mangidah kuriaMu haganupan. Ipatugah hanami, ihadirhon hanami sonari i lobeiMu Tuhan, hun rumah nami bei, hun ianan nami bei, aha na porlu bannami. Urupi Ham hanami haganupan. Hasomani Ham hanami Tuhan. Patorsa Ham goluh nami, naborit, ekonomi, atap aha pe bani goluh nami. I tongah-tongah ni kuriaMu, urupi Ham hanami, ase lambin erat, maningkat hasadaon nami. Marsitolongan, marsiurupan, domu hubani hataMu in. Ase lambin taridah kuasaMu, ronsi holongMu. I tongah-tongah ni daerah on, i lingkungan nami, age bani hasadaon nami. Isadari hanami do Tuhan, hagalekon, keterbatasan nami. Tapi pos do uhur nami, bani holongMu, pakopkoponMu, ibagas Jesus Kristus, na gabe sipaluah bannami. Ipatalup Ham do hanami on haganupan, laho manjalo haluahon, ronsi malas ni uhur na humbaMu. Holong ma ateiMu mangidah hanami on haganupan, pasu-pasu Ham kuriaMu on, atap ija hanami borngin on, pasu-pasu Ham keluarga nami, ronsi hinaholongan ni uhur nami atap ija pe. Holong ma Ham mangidah hanami, age ulang tahun ni kuriaMu ari Minggu on, Ham mangurupi mangkasomani hanami, bani ganupan kegiatan niadongkon ni kuriaMu. Tuhan Naibata Bapa nami, age pe HMJ ni kuriaMu, Majelis Jemaat, ronsi na dob ibagi hanami pokja-pokja i tongah-tongah ni kuriaMu. Isadari hanami keterbatasan nami Tuhan, sonaha buei ni tanggung jawab nami. Mangindo hanami, urupi Ham hanami on haganupan, pargogohi Ham hanami, laho mandalankon haganupan in, ase mardalan romban hubani harosuh ni uhurMu. Ondos hu Bamu ma hanami on haganupan. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Kristus Jesus roh hanami martonggo. Amen. Paima masuk hita humbani hasadaon tonggo pangapition, dodingkon hita Haleluya nomor 440, ija do jumpah parsaranan bait 1 pakon ni bait 2. Mari kita undukkan kepala, kita panjatkan doa syafaat kita. Ya Tuhan, Bapa kami, kami mengucap syukur, Tuhan, atas segala berkat dan anugerah yang telah Tuhan berikan pada kami, Tuhan. Sehingga pada malam hari ini kami bisa mengadakan partonggoan gabungan GKPS Cililitan sektor 1 sampai sektor 6. Tuhanlah yang mengumpulkan kami pada satu persekutuan pada malam hari ini. Terima kasih, Tuhan, atas anugerah yang telah Tuhan berikan bagi kami, sehingga kami mengadakan partonggoan yang terakhir pada tahun ini dalam bentuk partonggoan gabungan. Tuhan, terima kasih juga kami ucapkan, Tuhan, atas berkat dan penyertaan-Mu atas segala aktivitas kami pada hari ini, mulai dari pagi hingga malam ini. Terima kasih, Tuhan. Tuhan, mungkin nggak semua aktivitas kami pada hari ini menyenangkan hati-Mu, bahkan bisa melukai hati-Mu, Tuhan. Pada saat ini kami mohon ampunan Tuhan atas dosa-dosa kami yang kami perbuat pada hari ini. Tuhan, ampuni kami, Tuhan. Tuhan, segala aktivitas kami pada hari ini kami persembahkan ke hadapan-Mu. Berkati aktivitas kami, Tuhan, supaya aktivitas kami ini berbuah dan memberikan kebaikan bagi kami pada hari-hari yang akan datang, sehingga kami bisa bertumbuh dalam penyertaan yang dari-Mu, Tuhan. Tuhan, pada malam hari ini kami menaikkan doa untuk saudara-saudara kami yang dalam kondisi sakit, rawat jalan maupun dalam pemulihan. Kami sebut satu per satu, Tuhan. Bapak Sintua Rinaldi Purba, Bapak Samas Ando Harman Saragi, Inang Sintua Salimah Purba, Inang Sentina Simamora, Bapak Feber Simarmata, Bapak Sintua Ramliamat Saragi, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Ramlina Purba, Bapak Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapak Tuahman Pasaribu, pakon Bapak Opsinur Simarmata. Tuhan, itulah saudara-saudara kami yang dalam kondisi rawat jalan maupun pemulihan. Kiranya tangan Tuhan menyentuh tubuh mereka, supaya tubuh mereka pulih dari segala penyakit, Tuhan. Tuhan, berkati pengobatan yang mereka alami. Tuhan, kami berdoa untuk Sintua Norma Purba, Sintua Norma yang hari ini pulang dari Papua. Kiranya Tuhan yang menuntun dia di perjalanan, menyampaikan dia sampai di Jakarta ini, Tuhan, dan kondisi tidak kurang satu apa pun. Tuhan, pada malam hari ini kami berdoa untuk pergumulan perekonomian keluarga lepas keluarga di GKPS Cililitan. Tuhan, semuanya ada di hadapan-Mu. Hanya kepada-Mu kami berserah untuk setiap pergumulan kami, Tuhan. Kiranya Tuhan turut campur, Tuhan, mampukan seluruh jemaat-Mu melewati masa-masa sulit yang harus dihadapi, apalagi dalam pandemi sekarang ini, Tuhan. Hanya kepada-Mu kami berserah untuk memampukan kami melewati masa-masa ini. Tuhan, kami berdoa untuk acara ulang tahun GKPS Jeliteng yang ke-44 yang akan kami laksanakan mulai hari ini dan hari Minggu juga. Tuhan, Engkau mengetahui perjalanan gereja ini selama 44 tahun. Banyak suka duka yang telah kami lewati. Tuhan, tentunya kami mengucap syukur, Tuhan, atas segala campur tangan-Mu dalam proses gereja ini hingga saat ini. Tuhan, terima kasih, Tuhan, atas pertumbuhan jemaat-Mu yang telah Tuhan sertai selama 44 tahun dalam gereja ini, Tuhan. Tuhan, kami berdoa ke hadapan-Mu supaya perjalanan gereja ini pada tahun-tahun yang akan datang, Tuhan selalu menyertai, Tuhan. Tuhan, pada malam hari ini kami berdoa, Tuhan, untuk pemberantasan COVID-19 di negara ini. Kiranya Tuhan yang turut campur, Tuhan, untuk menghilangkan COVID-19 di negara ini, Tuhan. Melalui tangan-tangan pemerintahan yang telah Tuhan utus untuk membimbing rakyat Indonesia melawan COVID-19. Tuhan, berikan kekuatan kepada pimpinan-pimpinan kami, Tuhan, supaya pimpinan kami bisa mengatasi dengan segala apa yang ada mereka. Tuhan, dengarkan doa-doa pimpinan kami, ya Tuhan. Tuhan Yesus, inilah doa yang kami sampaikan pada malam hari ini. Kiranya Tuhan selalu menyertai, mendengarkan doa-doa kami, Tuhan, untuk yang kami sampaikan pada malam hari ini. Tuhan, inilah doa kami yang kami sampaikan dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus. Kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 409, Naibata mangkasomani Ham, bait 1 das hubani bait 2, janah irik patubuhon hita ma galanganta. Naibata mangkasomani Ham, ronsi do hita pajumpah. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup. Amen. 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 Terima kasih ma. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Hubani nasiam kuria ni Tuhan na adong i gedung gerejanta on. Hubani Bapa Pendeta nami, terima kasih hubamu. Hubani wakil porhanger nami na mandihuti ibadah ijon, terima kasih ma ihatahon nami bani nasiam. Sonai age hubani hita haganupan, panitia HUT GKPS Cililitan na pa-44-kon, terkhusus homa hubani tim musik pakon ni haganup pelayan bani ibadah partonggoanta borngin on. Ijon hanami sihol padaskon piga-piga hal na parlobei terkait ma ai hubani perlombaan atap pe video na dob ikirimhon huria GKPS Cililitan hubani hanami panitia, khusus ni tim na menangani kegiatan on. Jadi paima ai nini uhur nami, paima isampaihon piga-piga hal na terkait hujai. Jadi isapa hanami lobei hubani nasiam haganup kuria ni Tuhan na sedang mengikuti acara ibadah on na i rumah lewat Zoom. Tetap semangat, salam sehat, ipadaskon hanami hunjon hubani nasiam khusus ni na saat on sedang i rumah, hubani bapa inang, lansia, hubani sekolah minggu, pakon ni hubani nasiam haganupan na sedang. Jadi sada pangindoan nami, ase ulang lobei leave nasiam humbani Zoom tene, halani adong holi piga-piga hal na laho sihol sipadason. Ai ma pasal ai, jadi hubani Bapa Sintua Lesman, paima hutoruskon on, ase ibaen lobei cuplikan di slide, jadi habis ai pe holi itoruskon on. Jadi terima kasih. Jadi sabar hita otik, lagi proses, lagi loading. Seng jumpah hita imbay goluh, anggo lang roh hita bai Jesus. Ija do jumpah parsaranan, sonai pakon hasonangan, sai ganup tingting, ganup panorang, margati solup roh ni paruntolan, sompong tartawa, tapi lang madokah. Ija do jumpah parsaranan, sonai pakon hasonangan, sai ganup tingting, ganup panorang, margati solup roh ni paruntolan. Pakon hasonangan, sai ganup tingting, ganup panorang, margati solup ro ni paruntolan, sompong tartawa, tapi lang madokah. Ija do jumpah parsarana, sonai ampa on hasonangan, sai ganup tingki, ganup panorang, margati solup ro ni paruntolan. Ija do jumpah parsarana, sonai ampa kon hasonangan, sai ganup tingki, ganup panorang, margati solup ro ni paruntolan, sompong tartawa, tapi lang madokah, holso marganjang mamingkirhon goluh. Ija do jumpah. gati solu, roh ni parutoran, sompong tartawa, tapi lang madokah. Ija do jumpah parsaranan, sonai ampakon hasonangan, ai ganup tingki, ganup panorang, margati solu roh ni parutoran, sompong tartawa, tapi lang madokah, poso parganjang mamingkirhon goluh. Menyaksihon cuplikan peserta vokal grup keluarga dalam rangka HUT GKPS Cililitan na pa-44-kon. Jadi, sahali nari hatahon nami bani nasiam, haganup na dob berpartisipasi, ikatahon nami tarima kasih, hanami panitia mangkatahon tarima kasih, ibagas upaya nasiam, ibotoh hanami lang gampang mambaen video na sangat-sangat menginspirasi hubanta, sesuai hubani tema atap pe lirik ni lagu ai tene. Jadi, hubani Jesus ma hita roh. Jadi, sebelum iserahkon hanami hubani tim juri na mambaen penilaian, adong piga-piga hal na laho sihol padason nami hunjon. Parlobei ma ai tim juri na ihunjuk hanami panitia, lang ise, bagian dari hita do tong. Mereka ini adalah pelayan-pelayan Tuhan yang sangat luar biasa, yang kami sangat yakini kemampuan mereka, sehingga mereka menyelesaikan pekerjaannya untuk memberikan penilaian. Jadi, sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada tim juri yang telah menyelesaikan pekerjaannya. Dan setelah ini nanti kami persilakan kepada tim juri untuk memperkenalkan dirinya kepada jemaat Cililitan semua dan pada kita semua. Jadi, nini uhurhu, tiba ma panorangni, sorahkon hanami panorang hubani tim juri, na laho mambasahon atap pe padaskon hu tongah-tongahta haganupan tentang video nongkan ai. Sada nari pesan nami, anggo sihol hita haganupan holi mangidah secara utuh lagu-lagu na luar biasa ai, boi holi kirim hanami, sirsir hanami mangkirim hubanta haganupan. Jadi, sonai ma nini uhurhu, ase iondoskon hanami hubani tim juri acara selanjutni. Jadi, anggo mic lagi ibuka, tolong, ditutup, tolong dibuka supaya, karena tim juri dari rumah. Terima kasih. Les, les. Bapa Inang. Horas. Terima kasih bani kesempatan na ibere hubennami, itodoh panitia hanami sebagai penilai untuk vokal grup keluarga dalam rangka HUT ulang tahun GKPS Cililitan na pa-44 tahunkon. Dong hanami dua na itodoh panitia, ai ma botonami Bapa Roy Josen Purba Tambak. Ase sirsir homa ijon hita na laho mengumumhon siapa pemenang bani lomba vokal grup ibagas rangka ulang tahun GKPS Cililitan na pa-44 tahunkon. Na parlobei ipadaskon nami hata terima kasih hubani hita haganupan dong 10 keluarga na marpartisipasi bani acara vokal grup on. Terima kasih bani usaha na dob ibere nasiam. Songon ihatahon ni panitia nongkan ai, lang gampang memang on ya. Tapi nasiam 10 keluarga berhasil sampai akhir melakukannya, mengirim videonya dan dinilai oleh kami tim juri. Mungkin bahat do di antara hita keluarga na adong i GKPS Cililitan ingin berupaya mengirimkan video, bahkan mungkin sudah mulai berlatih, tetapi berhenti di tengah jalan, tidak sampai kepada akhirnya. Mungkin dong do piga-piga di antara hita na ingin sekali, mungkin sudah mulai berlatih tapi tidak berhasil sampai ke akhir. Jadi dari semua program itu kami lihat hanya 10 keluarga dari sekian 300 KK di GKPS Cililitan yang berhasil mengirimkan 10 video mereka untuk dinilai oleh tim juri. Ai ma na parlobei. Na paduahon, hita sebagai warga Kristen, ai ma jemaat na mandoding. Martin Luther mengatakan, ada dua buku yang penting dalam kehidupan kita orang Kristen, ai ma na parlobei Alkitab yang menjadi penuntun dalam hidup kita, na paduahon ai ma buku nyanyian. Kita bersyukur dalam hal ini GKPS memiliki buku Haleluya, menjadi sarana kita untuk boleh memuji, memuliakan Tuhan, bahkan juga menghibur saudara-saudara kita dalam persekutuan jemaat. Jadi, perlu do isyukuri hita, idodingkon hita dong 506 Haleluyata, nomor doding ni Haleluyata. Mungkin anggo isungkun hita sada-sada, mungkin lang bahat di antara kita, hitungan jari mungkin yang bisa menguasai sekitar 80% lagu Haleluya. Jadi sada sarana na baik do ibaen panitia untuk kita membumikan ya, untuk mendaraskan lagu Haleluya i tongah-tongah ni keluargata. Dan saya percaya suasana proses di dalam membuat video ini dalam Haleluya 440 membuat keluarga GKPS Cililitan semakin baik, gemar untuk bernyanyi. Na porlu homa ipatugahkon nami bani proses nasiam mambaen video on, anggo ihatahon vokal grup, artini dong ma ijai grup-grup suara yang diharmonisasi marhiteihon ni aransemen yang baik dan dibunyikan dengan intonasi yang baik dan ditampilkan dengan tampilan yang baik. Jadi on ma opat kriteria penilaian bani vokal grup na inilai hanami. Ya, au catatan na secara pribadi na huidah bani mangaransemen pengulangan lagu. Anggo ididah hita Bapa Inang, Haleluya 440 on, ai terdiri dari dua bait. Bait pertama merupakan realita kehidupan yang kita alami dalam dunia. Tapi bait kedua adalah harapan di dalam Kristus, bahwa di dalam Kristus Dialah yang memberikan kecukupan dalam hidup kita dan kepada Dialah kita boleh meminta. Jadi anggo hita mangaransemen syair lagu pengulanganni, anggo boi namin ge, ulang kembali hu ujung. Ija do jumpah, domma roh, domma dapot bani Jesus. Bai Jesus ma hita roh. Tapi iulaki use doding ni hu bait sada. Jadi perlu perhation hita doding-doding sisongon ai. Bani buku Haleluyata, ra do bani bait sada lang dong jawabni. Paningon idodingkon hita do sampai bait tolu. Jadi anggo bani bait sada itu kenyataan hidup, realita hidup kita sekarang. Bait paduahon ai ma harapan di dalam Kristus bahwa Dialah satu-satunya yang bisa memberikan kecukupan di dalam hidup kita. Ai ma piga-piga na ididah hanami. Nah, selanjutnya kami melihat ada keluarga-keluarga baru yang bernyanyi dengan iringan musik yang baik dan itu merupakan sukacita yang luar biasa bagi kami, tim juri menilainya. Dalam derasnya hujan tadi kami menilai di tempat kami masing-masing, tapi kami percaya Tuhan menuntun kami untuk boleh menentukan enam terbaik dari 10 peserta yang sudah mengirimkan videonya. Jadi paima imumkon hanami, bere hanami panorang bani botou nami, Bapak Roy Josen Purba untuk memberikan tanggapan, komentar, bahkan supportnya sebagai dia orang yang berkecimpung di dalam dunia musik dan nyanyian. Silakan, Botou. Bye-bye. Bapak ini mau pergi ya. Untuk main lagi. Dong do, Botou? Oh, tolong Bapak Roy Josen Purba, ase boi buka host admin. Shalom Bapak Inang, hasoman haganupan. Acara lomba vokal grup keluarga dalam rangka HUT GKPS Cililitan. Terima kasih bani haporsayaon ni panitia bannami. Piga-piga hal domma ipadas botou Ma Marvel. Ada beberapa hal yang memang perlu dipikirkan dalam kategori vokal grup, tapi anggo hanami sandiri bersyukur do hanami begitu masuk 10 video ai bannami, sada kebanggaan, berusaha haganup kuria bani na mandodingkon lagu ai. Hassi pe dengan persentase sebetulnya masih bisa lebih banyak lagi dari jumlah jemaat yang ada di Cililitan, tapi hassi pe sonai na adong, alani alasan na dear ma nami nai. Piga-piga hal na perlu padason nami, na pertama, untuk membuat harmoni perlu dipikirkan apakah pembagian suara itu sudah tepat atau tidak. Alani anggo harmonisasi goranni, ai kan selaras sejalan do ai pakon ni kunci musik istilah awamni. Jadi pori kunci ni musik ai kunci C, harus sejalan do ai berarti do mi sol. Nah, do mi sol on pe ada juga pitch atau nada yang harus dipikirkan supaya do-nya itu benar-benar do, mi-nya itu benar-benar mi, sol-nya itu benar-benar sol. Ada beberapa yang memang sudah bagus, ada beberapa yang perlu ditingkatkan lagi, tapi malas uhur juara ma ya haganupan peserta, karena semangatnya, kalau saya pribadi menilai semangat ni ai, semangat ni HUT GKPS Cililitan, domma juara ganupan ai, songon nangkin ai nyatahon ni piga-piga komentar i kolom chat, bingung diri apa namanya, menilai yang mana yang menjadi juara. Betul, apa namanya, dari segi semangatnya dan perlu bocoran anggo humbani hanami sandiri, dong ijai sada penilaian, apa namanya, penampilan dari 10 penampilan, au sandiri mambere nilai penampilan itu tinggi-tinggi. Halani dong ijai niombah, dong ijai bapa pakon inang, luar biasa menurut hanami. Jadi khusus kolom penampilan, anggo hanami sandiri memberikan nilai 90 haganupan peserta. Halani ai ma malas ni uhur ni kuria bani na malaksanahon, bani na merayakan ulang tahun GKPS Cililitan. Terus na berikut ni, memang benar yang namanya mengaransemen itu bebas terserah peserta. Tapi biasani anggo berkaitan mandodingkon buku Haleluya, Kidung Jemaat, buku Ende, biasanya begini aturan mainnya. Satu bait itu biasanya dinyanyikan sesuai dengan notasi, sesuai dengan partitur itu biasanya. Barulah di bait kedua, entah pun itu dimasukkan yang namanya inggo, entah itu pun dimasukkan yang namanya cengkok, lang pala mahua. Tapi anggo boi namin diusahakan satu part, satu bagian, Idodingkon ma doding Haleluya ai sesuai dengan partitur na ibagas buku Haleluya. Halani songon nihatahon ni botou Marvel nongkan ai, kenapa kita dikasih kesempatan untuk menyanyikan buku Haleluya? Salah satu tujuannya adalah memberikan edukasi humbani khalayak ramai bahwa beginilah buku Haleluya nomor sekian. Jadi, anggo untuk part yang kedua pakon seterusni, boi do irubah-ubah. Asal tidak terlalu jauh. Tapi anggo sada bagian menurut hanami penting untuk dibuat sesuai dengan aturan. Anggo humbani hanami cukup sonai. Terima kasih, selamat untuk pemenangnya. Dan yang belum juara, kita tetap juara karena sukacita dalam rangka merayakan HUT GKPS Cililitan adalah yang utama dari yang segalanya. Terpuji ma Tuhan, terima kasih. Langsung ma iumumkon hanami tene piga-piga pemenangni, ai ma na songon panitia, onom ma ipilih hanami na terbaik, na terbaik humbani 10. Tapi songon nihatahon ni botou Roy Josen nongkan ai, haganupan do nasiam pemenang dengan semangat yang luar biasa. Jadi memang piga-piga na ididah hanami ada video singkat songon sinetron gitu ya. Itu juga mewarnai video yang ditampilkan bagi kita. Ididah hanami do homa bagaimana keseragaman di tengah-tengah keluarga berusaha memberikan yang terbaik. Jadi langsung ma iumumkon hanami, ai ma enam terbaik yang menjadi pemenang bani lomba vokal grup keluarga GKPS Cililitan. Juara Harapan 3 dengan jumlah nilai 1.568 jatuh kepada keluarga Bapak Sintua John Sarlison Siboro. Tepuk tangan dong. Oke, juara Harapan 2 dengan jumlah nilai 1.575 jatuh kepada keluarga Bapak Juniaser Saragih. Tepuk tangan dong, Kaha. Oke. Juara Harapan 1 jatuh kepada keluarga, teng tong teng dong, Bapak Viko Sinaga dengan jumlah nilai 1.580. Oke. Maaf ya agak berisik, ada mau pesta nikahan tetangga besok. Selanjutnya juara 3, ini juga keluarga muda, keluarga Bapak Erwan Purba dengan total nilai 1.608. Oke, tepuk tangannya ya. Juara kedua dengan total nilai 1.635 yang mengiringi Hela yang bernyanyi Simatua dan Nyonya jatuh kepada keluarga Bapak Sintua Malanton Sitio. Teng tong teng tong. The winner is yang sudah melanglang buana YouTube-nya setiap minggu, yang pianonya luar biasa, adalah keluarga Sintua Agus Juvenli Purba dengan total nilai 1.735. Selamat buat pemenang yang sudah memberikan karya yang terbaik. Aransemennya yang sudah diberikan, kami percaya jikalau Cililitan next time mengadakan acara yang seperti ini, akan muncul-muncul lagi keluarga-keluarga yang bernyanyi, aransemen-aransemen yang luar biasa, dan itu menjadi satu ciri khas dari Cililitan, menjadi gereja yang tetap bernyanyi. Demikianlah pengumuman dari kami, saya sendiri, Benny Manria Boru Purba, Mama Marvel, dan Botouh Roy Josen Purba mengucapkan terima kasih, Tuhan memberkati, selamat ulang tahun GKPS Cililitan yang ke-44, tetap sada ibagas holong ni Tuhan. Dah. Kembali kepada panitia, Botouh Rajamon Purba, domma salosei humennami tim juri. Terima kasih. Dikirim hanami holi hu WA ganupan penilaian ni tim juri. Cek, cek. Jadi terima kasih ma bani nasiam tim juri na dob bekerja keras. Hanami panitia sahali nari padaskon terima kasih hubani haganup kuria na dob berpartisipasi tene. Jadi sangat luar biasa nongkan ai narasi yang disampaikan oleh sintua kita, Sintua Benny Manria Purba. Saya juga sangat bersyukur kita punya dua pribadi yang luar biasa yang pelayanannya di jemaat kita sangat luar biasa untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Dengan kehadiran saudara kita ini, kita nggak usah susah-susah lah mencari expert ataupun juri sebagai ahli kalau ada acara-acara ataupun event seperti ini. Jadi luar biasa, puji Tuhan untuk itu. Jadi sekali lagi kami ingatkan seperti yang telah informasi yang kami sampaikan sebelumnya, bahwa nasiam pemenang atau pemenang lomba on, kami minta bersedia untuk berpartisipasi dalam acara live ibadah kita dalam HUT GKP Cililitan ke-44 hari Minggu tanggal 14 November. Sahali nari ase sirsir ma nasiam pemenang ni lomba on untuk ikut di ibadah kita kebaktian Minggu siang tanggal 14 November. Jadi sonai ma nini uhurhu, sonari waktu ibere hanami hubani pimpinan majelis, hubani sekretaris majelis, padaskon pengumuman-pengumuman na porlu. Terima kasih. Halo, salom ibanta haganup. Selamat malam ibanta haganup. Boi ma ibuka mic ni. Selamat malam, Pak Sekjen. Iya. Jadi malam. Selamat malam. Jadi, na songon tugah-tugah ipaingat hanami untuk hari Minggu, na marminggu ai ma jatah ni sektor 15 tene. Di luar dari yang wajib datang. Jadi anggo misalna contoh, anggo ketua pokja lang pala daftar be ai. Nah, lalu wajib dia, jadi dia masuk. Jadi tambahan 15 persen. Panitia homa holi mangatur parhundul tene. Nah, dob konsi ai, rap homa anggo diinstal ibani HP ni be aplikasi Peduli Lindung. Halani domma dong gereja untuk tene. Nah, janah Ulakkon nami tetap hita protokol kesehatan. Pala mendaftar tene, tapi arap uhurta, sehat-sehat haganupan, boi homa torsa mardalan ibani kebaktianta ibani ari Minggu on. Asa dia malas ni uhurta, asa ai ma isi hita. Jadi ai ma tugah-tugah bennami. Tarima kasih ma, salam sehat.